Well, hello, good morning. Blackmore, good morning. Kasi Abraham, hello. Taga saan ka, Jay? Jay, taga saan ka? Jay nga, G-H-A-Y. Hello, Manuel. Good morning. Boba yan. Boba. Hello, grabe naman to si G. Jose, thank you. Tara maglaba. Halika na dito, Rai. Jose Abraham, thank you. Rai. RY. Halika na, maglaban na, samahan mo ko. Kape muna tayo. Wala po akong kape. Bumili ka muna ng kape. Hello, Garcia. Garcia. First G, hello. Let me finish, sir. I'll give you quick stage. Pudol, give me first. Hintayin mo ako dyan. Ano ba kape? Ano. Creamy latte lang yung coffee ko. Hello, kumusta? Okay lang naman ako, Garza. Ikaw. Parang karapulog ko sa mga dito sa amin. Asan ba? Garza, ikaw, kumusta? How long you, how long? Oh, how long? Ano ba? Charles. Hi, Charlie. Mabuti ako. Good. Good slayer. Charles. Happy Sunday po. Happy Sunday po sa inyong lahat. Guys, mag-share na kayo ng blessings. Pabinamano niyo ako, guys. Baka naman, may pakismi kayo dyan. Mikey Pikes. Good morning. Have a blessed Sunday. Tax, hello, tax. Ah. Hello from all places. Are you speaking Filipino, Garza? Alejandro, hello, good morning. Can you speak Tagalog, Garza? Garzan, you have kiss me gift. Bay naman lang, guys. Jay, pabay naman ako, Jay. Kabalik ko lang mag-live eh. Bessie. I just know. I still wait. Button yan. Tagalog. Okay. Kuya Win. Yeah, please make it for me, Garza. Sobrang init dito sa likod. Hi, G. Thank you. Have a blessed Sunday. Grabe itong nakatambay lang sa akin, ha. Shoutout pala sa mga nakatambay dyan. Kaway-kaway naman dyan. Napang inihintay na, magbagsak na kayo. Sophie, good morning. I'm fine. Hello, good morning.
Nice to feed. Speed. Ang init ng likod ko. Kasi para marami bagsak. Magyakol ka full. Hello! Akera, hello. Maraming nagbabagsak sa akin kaya wala akong pinapakita. Tandaan nyo yan. Uwe. Inchik ka ba? Trading, hello, good morning. Hello, Yats, good morning. Ayoko. Ako maghuhugas. Mapait, hello, good morning. Yan ako maghugas.